Karot nga pala sa ano pare, happy birthday sa'yo, paring Jun. Ay, paring Jun pala, mali pala, paring Anthony. Anthony! Take two. Chop. Ganda lang huli mo kanina, pre, ah. Ano yun, boss balita? Saan galing yan? Nandyan lang, boy. Kasi na. Dalampasigan karagatan. Kaya ano yun, dalampasigan karagatan kasi yun. Dalampasigan halo, pakita nga pala. Ay, wag na pre, baka makita mo. Kasama na huli yan. Yan lang yung Dakma. Nabaril mo. Napana, pre. Napana. Ang lipit mo talaga mamana. Talagang pipimpangin talaga kita, boy. Napana. Ni Robin Dapana. Ayan, o. Bro, pambembang. Ito. Karot nga pala sa ano pare, happy birthday sa'yo, paring Jun. Ay, paring Jun pala, mali pala, paring Anthony. फेरि मासु होइन दोहोरी चल्छ क्या Take two. Chapi. Happy birthday nga pala sa kapatid natin na Papa Pogi talaga, Anthony Enero. Yan. Asa niya? Pare, oy! Oy. Pambembang. Pare, pare. Pakilala mo yung mga kasama. Pare! Valentine's ka, di ba? Pare, kamusta ka? Pare, kamusta, Bembang? Gala. Wala mo lang regalo sa mga asawa. Sayang, Lord! Ano magbiyahe? Ginala naman, sumasabi ko sugala. Sabi, kakain ka. Kaya tayo sa labas. Saan gusto mo? Yun naman pala, Pagdating sa pre. bahay, matulog tayo. Kinain, ano ba?